nyuma y'uko u Rwanda rutangaje ko rusohoye itangazo rigaragaza ubufatanye rufitanye n'umutwe wa M23 ndetse na Alliance Fleuve Congo. Muri Congo hagiye kubera ibintu bitangaje, hagiye kubera ibintu bidafite uko bisa. Byatangiye kuba rudubi kuko amahanga nta Amerika, Ubufaransa ndetse n'ibindi bihugu bitandukanye byatangiye kubyivangamo. Buri mu gihe kandi bari gushinja u Rwanda ngo guhera kera kose ngo rwatangiye na M23 ngo nirwo rwayifashije mu bintu by'ibikoresho, amasasu, imbunda, ibikorwa by'ubutasi ndetse n'ibindi bitandukanye kugira ngo bave mu bice bafashe Bunagana, bafate Goma, bakomeze Bukavu ndetse basatire na Uvira bamaze gukurwamo. Ubu ngubu ni ibintu bitaraza koroha, rero ni ibintu bikomeye cyane, ni uruvangitirane rw'ingabo ndetse na politike idasobanutse neza mu gihugu cya Congo. Muri iyi video turaje tubisesengure neza, turebe uko bimeze, uko biraza kugenda n'uko bari kubiteganya. Ese u Rwanda koko ingabo zarwo ziraza kuva muri Congo nk'uko bari kubivuga, M23 isenyurwe cyangwa ikubitwe, yakwe Goma, Bukavu ndetse n'utundi duce yafashe twose turimo na Masisi? Turaje tubirebe muri ino video gatoya. Twibutsa kandi niba utarakora subscribe wayikanda, tukaza kubana mu biganiro bitandukanye. Nyuma y'uko inama y'abadepite muri Amerika iteranye, u Rwanda rukemera ko rufasha M23 rubicishije mu nyandiko rwohereje mu nama y'abadepite. Iyo nyandiko ikaba yari ikubiyemo ubufasha ruha M23 n'impamvu ziremereye cyane zituma M23 ifashwa, harimo uko M23 Congo icumbikiye FDLR ishaka kurwanya umutekano w'u Rwanda ndetse no kurutera isaha ku isaha. Si ibyo gusa kandi hari n'indi ngingo irimo iremereye y'abaturage b'Abanyamurenge bari kwicirwa muri Congo umunsi ku munsi. Ni ingingo zitandukanye rero u Rwanda rwatanze mu nyandiko rwahereje Amerika ruyibwira ko rutanga ubufasha noneho bweruye bugaragara ku ngabo za M23 kugira ngo zirwanye leta ya Congo, zikomeze zikubita zinakomeza imbere. Ni mu gihe kandi Ubufaransa bwari bumaze gutangaza ko bwabishatse mu masaha 28 bwakubita M23 bukayikura Igoma ikagenda. Mu gihe mu minsi yashize bwari bwaratanze itegeko ko ikibuga cy'indege cya Goma kigomba guhita gifungurwa vuba vuba bwangu kigatangira gukoreshwa butarimanukira ngo bwizire. Ubufaransa rero muri no minsi tuzi ko buri gupingana na Amerika, mu gihe Perezida Emmanuel Macron na Perezida Donald Trump hari ibintu byinshi batari kumvikanaho ku mugabane w'Uburayi, harimo nta Greenland. Ese muri Congo ho nibagerayo baraza kuhondana imitwe, baraza kubigenza gute? Aba bose bari kuvuga ko bashaka ubutunzi cyangwa amabuye y'agaciro mu gihugu cya Congo, akaba ari cyo bari kugwanira ngo uzahatanga undi uzatanga gukura M23 mu birindiro azacare ku meza na leta ya Congo baganire ku by'amabuye y'agaciro aba ari we wegukana isoko. Turaza kubyitegereza neza uko Ubufaransa bwatanze itegeko ko M23 igomba guhita irekura Goma mu gihe gitoya, cyangwa ngo rutegura ingabo zabo buze bukubite M23 ihite ihava na nabi. Gusa M23 yababwiye ko atari agafuka imvugo rimwe, turi no kubireba ubu ngubu ko atakiri M23, harimo n'ubufasha bw'u Rwanda. Ubwo Ubufaransa bishatse kuvuga ko buri gutegeka M23 n'u Rwanda bita bihava. Ni mu gihe kandi Amerika imaze iminsi isaba ingabo z'u Rwanda mu muryango w'abibumbye, mu nama zitandukanye z'umuryango w'abibumbye, ko ingabo z'u Rwanda ngo zava ku butaka bwa Congo. Gusa u Rwanda rwagiye ruvuga ko nta ngabo zarwo zihari, kandi rukagaragaza n'ibimenyetso bitandukanye ko niyo zaba zihari badateganya kuzikuraho bitewe n'ibibazo baba bari kwirinda, bagiye gukumirira hirya. Rero nyuma y'aho babyemereye, Amerika biri guteganywa ko ifite gushira ku meza y'ibiganiro ko ingabo za Congo, ndetse ntibibe ibiganiro bikaba n'itegeko ko ingabo z'u Rwanda zahita ziva ku butaka bwa Congo vuba vuba. Ni mu gihe kandi hari kuvugwa ubufatanye bukomeye bw'ingabo za Amerika zikorera muri Afurika, bwa Amerika na Congo
ko Amerika igiye kuza gufatanya na Congo. Ibyo bisobanuye ko M23 yahita ikubitwa vuba vuba ndetse n'ingabo z'u Rwanda ngo zishobora kuba ziri muri Congo zigahita zigaruka mu gihugu cy'u Rwanda ako kanya. Ese ibi biraza gushoboka? U Rwanda ruraza kubihagararamo gute? Ruradefanda gute? Ese ruremera kuzibukira kugira inama abarwanyi ba M23 kurekura uriya mujyi wa Congo, abaturage b'Abanyamulenge bakajya mu kangaratete? Ni mu gihe kandi Ubufaransa nabwo buri guporopoza ko bwakohereza indege ndetse bugakorana n'Ububiligi bukaza bukikubitira M23 bukayihakura Amerika itarahagera. Wibutsa kandi ko ibihugu byose biri gupiganirwa kugera muri Congo kuko Congo icumbikiye cyangwa munsi y'ubutaka bwayo harimo amabuye y'agaciro atagira ingano atabarika. Rwambikanye rero hagati ya bihugu byo mu Burayi na Amerika biri guhatanira kuza kuyobora Congo ndetse no kuyigizayo umutwe wa M23 ufite ubufatanye n'u Rwanda kuri ubu byarangije kwemezwa. Ni mu gihe kandi ingabo za Amerika ziramutse zivuye muri Amerika zikaza gufatanya na Congo, ibya M23 byabirangiye kuko nta jambo yabigifite ku biganiro. Bibeshe bakayirasaho kuko bagiranye ubufatanye buri mu masezerano, bakarasa ku gisirikare cya Congo. Icyo gihe baba barashe Amerika. Namwe murabizi Amerika ku bintu by'ibitero yahita yohereza ibitero by'indege n'ibindi bikoresho bitandukanye. Kandi mu gihe bigaragara ko Amerika turabizi mu bushobozi bwayo nk'uko byagiye bigaragara mu ntambara nyinshi zitandukanye, itanga inguzanyo ikazishyuza mu mabuye y'agaciro. Gutanga ubufasha rero ku gihugu cya Congo, ibyo ngibyo bisobanuye ko umutungo cyangwa isoko ry'amabuye y'agaciro ryose rya Congo riri mu biganza bya Amerika kugeza igihe tutazi. Icyo gihe rero M23 bari guporopoza ko bitarenze muri uku kwezi ishobora kuvangwa n'igisirikare cya Congo, ngo abasirikare barimo bashobora kuba ari ab'u Rwanda bakavanwamo bakaza mu gihugu cyabo, abandi bakajya muri Congo. Gusa ibi ngibi ntabwo bitanga ku ruhande rw'u Rwanda, ibi ntabwo bitanga igisubizo kizima kuko leta ya Congo haracyarimo abantu benshi bafite ingengabitekerezo yo kwica abatutsi b'Abanyekongo ndetse no gutegeka ngo abaturage hamwe namwe ngo basubire mu gihugu cyabo. Ibi bije nyuma yaho kandi M23 bitewe n'ubugome cyangwa urugomo rwari gukorwa na Wazalendo yavuze ko bigeze mu muvugizi w'ingabo General Sultan Makenga yavuze ko M23 itari guteganya guhagarika kurwana, ahubwo ngo igomba kurwana igakomeza paka ntijye no muri Uvira. Kandi yatangarije Amerika ko bari hafi ya Uvira isaha iyo ari yo yose nubwo bayirekuye yasubira mu biganza byayo nta kabuza. Rero ngo batazabakangisha ngo ibyo by'ingabo cyangwa by'amategeko, ubuzima bw'abantu buri guhonyorwa isaha ku isaha. Ni mu gihe kandi mu nama yabaye ejo bundi Perezida wa Amerika Donald Trump yanenze cyane Perezida wa DRC Tshisekedi amubwira ko yakoze amakosa, ko yari gushaka ibiganiro by'amahoro akura ingabo, ategeka ingabo za M23 ngo zive muri Uvira ndetse Tshisekedi bakitsimbura muri Uvira agatuma Wazalendo n'ingabo ze ziwujyamo. Yahise avuga ko Tshisekedi adashoboye nakomeza ibyo ngibyo araza guhura n'inyotsi cyangwa umuriro ukomeye akamwihanira we ku giti cye, mu gihe umutwe w'iterabwoba uri kumva igihugu cyo nticyumve. N'ayo makuru hari n'andi makuru atandukanye turaza kuyakurikirana mu masaha ari imbere. Ntugende kandi udakanze subscribe.